الرحيم. Jawab situ kalau mulainya. Nah. Ya kan? Maka jika engkau kata, maka wajib Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat yang dahulu lazim mustahil lawannya yang kekurangan. Jadi lawannya mustahil Tuhan itu lawanannya nitu maksudnya. Nang dahulu tu mulanya kudrat. Nah, mustahil lawanannya itu, ngapa lawanannya kudrat? Ajzun, lemah bahasa kitanya. Iradat, karahatun kala, banci, banci maksudnya kada handak. Mustahil sih, mustahil itu apa lawanannya? Kada bakandak. Seperti kita nih yang terjadi banyak kada kandak kita. Contohnya banyu dalam, kandak Tuhan haja, hujan berait. Udah bulannya sudah bulan Agustus parak. Tanggal berapa hari ini? 19 Juli. Berarti ya 10 hari lebih-lebih lah, 20 harian. Habis Juli, Agustus. Biasanya panas banar sudah akhir Juli ini. Nah, cuma Tuhan kada bakandak, kandak sidin. Nang kada panas ini dulu. Hujan panas surenya li Paji ngarannya ini. Karena tanah rumbih itu di pinggir tu lah. Tuh sebarang ada rumah nang gugur dapurnya. Kandak Allah, ampunnya nyata kada handak kita gin handak jua, apalagi ampunnya. Nah, itu supaya kita sabar tuh apa terjadi kehendak Allah. Nah, apa nang terjadi itu? Cuma kita jua bakalai aja. Kita supaya baik sangka lawan Tuhan. Apapun nang terjadi, walaupun di kenyataan itu kena kada senang kita, bagus tuh. Bagus. Bagus kayak kita, apa nang terjadi garing, pokoknya bagus garing, pokoknya kita waktu itu kada garing. Seandainya kita kada garing, apakah nang terjadi pulang? Nah, itu contoh lah. Baik kita lawan Tuhan tu baik sangka aja. Jar Tuhan di hadis qudsi sidin, "Ana inda zanni abdi bi." Aku di sisi sangkaan hambaku terhadap aku, terserah nya jahat. Munnya menjawab apa, menyangka aku ni jahat, aku jahat akan. Munnya nyangka inya, inya nyangka aku baik, baik kena. Apalagi kita handak mati mana. Biar banyak dosa terbayang, ya terbayang tuh handak mati itu dosa-dosa kesalahan kita. Anggap Tuhan baik aja lawan kita, Tuhan pengasih, penyayang, memberi rahmat aja, masuk surga aja aku. Itu kena. Bah, unda nyata banyak dosa ini naraka, naraka jua. Contohnya kayak itu, naraka tuh ikam jua jar Tuhan, menyangka unda masuk ke neraka. Tuhan tahu isi hati kita. Sama contohnya, nah, kita tauhid ini banyak keterangannya, anu, pahminya. Contohnya pembakal jar, anu, dokter handak mengoperasi orang, orang tuh diberikan semangat hidup dulu, ini semangat mati jua, unda mati, mati. Ini semangat hidup dulu kita. Tuhan mudahnya menghidupkan. Diberikan semangat hidup. Ya, bah, kada apa, nyaman aja mun Tuhan handak menyembuhkan, kada apa-apa ikam, ya, kita minta tuh dihibur inya. Dia pang inya bedulu, biar kada dihibur inya sudah semangat handak hidup jua. Nah, kayak itu. Mun kita semangat rasa putus asa karena sudah nyata mati jua sudah. Nah, mati jua. Nah, itu contohnya Pak ya. Nah, jadi apapun yang terjadi, baik saja tuh harapan apa sangkaan kita kepada Allah. Umpamanya ini sudah kukisahkan, cuma kita bisa itu tujuan bahari-bahari jua diulang, diulang, ulang bisa kada ingat. Ada contoh bahari ini kenyataan perguruanku bekisah. Lagi pesawat tuh jarang ada ke Jawa. Paling-paling seminggu dua tiga kali kalau. Wahini nang jarang makale anu ke Pontianak. Jarang banar dan larang, larang pada ke Jakarta, Pontianak pesawat. Jarang penerbangan ke sana. Ya kalau Fahmi? Jadi betul ikam Fahmi, kira ikam lebih tahu pada aku masalah itu. Nah, jadi larang. Ini dagang bos tagira-girami intan Pak ya. Jadi ini sudah betelepon, tanpa telepon bayar bahari kada ada di bank. Jagar minta bawa ke, anjurakan ke Jakarta barang ni sudah jatah ujungannya sudah ya kita ini miliaran, miliaran nah. Lalu bini becatat, ikam tatukarkan apa? Ikam anak nang ganalnya tatukarkan apa? Cagar ujungan nih. Ikam ngapa sudah becatat aja? Karena apakah? Kebanyakan pander kah bekasnya, ada nang datang kah waktu handak pulang. Sakalinya bayar sampai ke anu bandara, pesawatnya sudah tulak. Inya kada mahadangi pang. Lain mun Soeharto handak tulak ke mana-mana atau guru jibat, dihadanginya. Mun pesawat guru jibat handak ke Jakarta, lagi sidin jadi MPR, ada sudah nang urang dah sudah di limbah, sidin nang dibuat demi bangsa dan negara kalo sidin MPR. Soeharto kaya itu jua dah. Bahkan Soeharto mungkin sama lawan anu jua ya, Jokowi ada pesawat khusus ya Allah pribadi. Jadi mun pesawat mun kita hanya bos-bos saja, minya limpat jamnya terbang tinggalkannya, lalu kada jadi bulik ke rumah sedih, sudah pasan macam-macam. Maka urang terbawa hari itu si limpat jam anunya waktunya kada jadi urang nukari. Nah, nya kikira besahabatan di Jakarta bubuhan anu apa ngarannya tuh, nah, duta-duta arti urang luar negeri. Sedih. Balum ada TV bahari lagi, radio, buka radio berita bahwa pesawat penerbangan dari Banjarmasin ke Jakarta nomor penerbangan anu gugur, sikung tidak ada selamatnya. Nah, pada alhamdulillah wa syukurillah tidak terbuat di situ mati mat bertahan. Nah, ini ada di Facebook, mungkin banyak kita baca. Kepala Depag Kaltim bakas atau matan kepala Depag Kalteng, rupanya kira rumahnya di Kalteng, kikira handak tugas ke Kaltim, Kalimantan Timur, di antara Palangka dan Pulau Pisau gugur ke sungai malam, kikira situ kada ada rumah-rumah pinanya. Nah, gugur ke sungai mati sepacucuan belima. Ya Allah, aku membuka videonya itu mendisap sini nah, kasiannya. Sudah bangkakan keluar aja anu kurang maangkati. Laki bini berarti ulun, laki ulun, bini ulun, anak ulun, binantu ulun, anaknya habis semua orang. Nah, itu contoh. Nah, coba ya kayaknya ada masalah di sana di rumah padanya, lalu kada jadi tulak, ada yang garingan kah, nah contoh, lalu kada jadi tulak, mungkin kada tacabur, nah itu tah. Atau ada urang nang bailangi kah, lalu pina panjang pander, kakadapan, koler, tu kikira tulaknya malam, sampai di situ melimpasnya, dina jadi kada tahunya, tempat bangkak gitu. Jadi itu kita permisalan bila ada musibah, musti baik aku benar kada tahu akibatnya. Nah, wal aqibatu lil muttaqin di Quran. Akibat nang pahabisan itu nang kesudahnya musti bagus bagi orang nang takwa. Jadi Quran. Nah, ini kita masalah tauhid lah. Itu akhlak jadinya. Jadi lawan Tuhan itu ya akhlak lawan Tuhan, kalau ada akhlak lawan teman masyarakat kita itu makanya apa nang terjadi musti lebih bagus lah. Nah, bagi kita, cuma kita kada tahu rahasianya. Nah, rahasia Tuhan kada madahkan. Mun kamuntik kaputingannya kita bisa ya tahu malawas rahasianya. Jangan sampai jahat sangka. Cinta kah? Mana cinta? Saya berdatang ditolak urang. Jangan sampai putus asa. Bagus kada jadi itu ah. Coba ya kada jadi mungkin apa yang terjadi. Inya ini tuh. Aku pernah ditolak urang. Nah, jadi aku contoh. Biar aku kada putus asa ya. Ih, sakalinya wahini ya kaya ulun inya itu kada bagus jua eh. Bagus lawan biniku ada yang ini jua nah. Tapi kalau aku bini ada jua. Jangan sangka, jangan sampai kita putus asa. Baikkan sangka aja semuanya. Tuhan yang mengaturkannya, mengaturkan alam di alam semesta ini. Tergantung atau kita cara kita aja menerimanya takdir Tuhan. Maka beriman dengan qadar baiknya dan jahatnya datang dari Allah. Jahat itu pandangan pertama kita, padahal hakikatnya sebenarnya bagus untuk kita. Di Quran, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Barangkali nang ikam suka sesuatu apa nang jahat kaya ikam kada katuju padahal bagus lakum, balikannya asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Barangkali nang ikam katuju sesuatu tu padahal jahat lawan nyawa. Cagar dirungkupnya lih bini tadi, jaka kita kawini padahal haur dirungkupnya aja dia. Memilan lah atau nang kada mau dipandiri sing bunyian. Ini ngapa aja hirup umur usah tua terlalu pander banar, terlalu baku banar. Kalau Panji sedang-sedang aja bini pemander banar. Mun lakian ya made terlalu pemander banar, sambat urang gulau. Kalau Mei. Jadi sedang-sedang aja, jangan gulau banar. Mencari aku ini nerangkan kitab mau kada mau lah. Artinya aku aja nang cecerengeh mintu dah. Ya kada elang apa juduh handak kita ka situ, itu aja makanan sambat habis bulik. Jangan urusan dah butang atau bahurup cari paung banih aja sekali sampai ke tengah malam. Daur bini urang tu jua handak guringan ngalih. Sekalinya pulang butang banihnya kada ingat. Ya dan layau lain pander. Ada urang ini kayak itu. Judul nang iyanya ke situ tuh kada jadi, kada ingat. Ayan layau pander. Layau ya. Dasar ada itu kan. Tiap kampung mesti ada manusia nang itu. Nya langkap bisa sekampung nih. Kita mudah jangan nang kayak itu nang pertengahan aja. Nah, jadi itu tadi lah, bilanya Tuhan ini sifatnya lawanannya mustahil kah sidin, itu tuh lawanannya itu yang penting. Nah, lajim mustahil lawannya yang kekurangan, maka karena pada arti tersebut memberi faedah disebut lagi. Apa artinya lagi nyebut lagi, ingatakan yang dahulu aja lawanannya, tahu aja tuh. Ya semuanya mesti berlawanan lah. Tuhan aja yang kada ada lawanannya, itu gin ada jua. Cuman lawanan nang pantaran lah, mbah sidin Tuhan, kita makhluk ja. Itu lawanannya, Tuhan lawanannya makhluk. Itu dah. Makanya mulai kita man arafa nafsah faqad arafa rabbah, kenal diri kita orang lemah, ingat Tuhan yang Maha Kuasa. Itu aja. Kita orang nang semuanya kekurangan. Nah, maka tadi sambat jawabannya, sambungannya, jawabnya bahwasanya yang dituntut, artinya disuruh di belajar kita nih mencari pada ilmu ini mensabitkan, menetapkan, artinya supaya di akal kita nih, hati kita tetap Tuhan itu baik, sifat itu. Segala akaid, akaid, keyakinan, akaid, segala keyakinan kudrat iradat itu kayak akaid ngarannya atas jalan tafsil. Tafsil itu pun anu, terperinci, jelas sebuting-sebutingnya. Nah, kada secara jumlah, lawannya tafsil jumlah, ya, jumlah aja. Atau tafsil itu saya, apa, lawanannya kesimpulan, jangan kesimpulannya aja, sekira jalannya tahu. Nah, itu ya kakawa mbah ibarat nang bahitung tuh, nah, nah, tahu jalannya, sadengannya sekian, jangan lang anu, sadeng, kalau tahu sadengannya aja, kada tahu caranya jalanakan nih apa, bisa supaya jalanakan. Nah, itu tuh ya kayak ibu bahitung. Jangan cari sama dengan melulu, betakun, anu, anu, tambah anu, tambah anu, tambah berapa bakal jar, jar bakal sekian. Mbahnya kada makalnya, berarti kada tahu, kada kawa nyumblahkan lagi. Kias nang kayak itu, nah itu jangan kayak itu kita. Nah gitu nang orang nang lemah aja nang cari secara jumlah lah. Nah itu artinya tafsil, kawa menjelasakan. Sebab besar tersalah orang yang jahil. Orang jahil aja banyak salah lah, ngapa aja, pakih ke mana. Tapi jam ade kalau salah pakih, kita ngaran orang beriman, jadi orang Islam badosa banar aja. Kada mahamayakan pang atau badosa ja nya itu, badosa aja lah, jangan dibuat ja. Bila salah tauhid, bisa kafir, naudzubillah min dzalik. Soalnya kada tahu di Tuhan. Iya, tak Tuhan akan lain pada Tuhan kena. Nah, ini bila kada tahu tentang Tuhan, kada makrifat ya orang. Wajib makrifat, mengenal Allah. Nah, dan Rasul. Kada tahu, tak Tuhan akan lain pada Allah. Banyak kalau orang di dunia ini kada Tuhan akan lain pada Allah. Nah, ya. Dikehendaki Tuhan di hajatnya gitu, supaya neraka bisi. Nya neraka itu jar jam dia, jar, jar aku kada melihat. Ku indah jua. Biar aku mati jua gin, bang, ku indah melihat neraka. Jauh-jauh aja, jangan dengar habar aja, percaya aja sudah. Kalau bang salah melihat kada usah. Takutan melihat, ngeri banar. Pihak kita lagi dunia ini melihat neraka siup. Siapa mati? Kengeriannya tuh. Nah, cuman percaya aja sudah lah. Nah. Jadi neraka tadi, ujar teh, sasak, belapis, manusia panas. Bayangkan di rumah aja musim panas, berabah di tilam, tagatuk awak satu sama lawan lain, sudah kayak apa, apalagi balapis. Tumpang, batumpang-tumpang itu nah, jadi panas kayak apa? Dalam neraka. Ada di surga, sebuah surga seorang dapat seorangnya surga jatah. Tujuh lapis langit disusun, tujuh lapis bumi disusun, seorangan punya. Berapa miliar nyumbang manusia kan masuk surga bertaan. Nang Islam itu bisa aja kada masuk surga jua. Apa takajut imannya mati. Mun ada tabawa mati iman nang kaya bigi sesawi itu mesti masuk surga. Cuma mustinya tadi akhirnya mun ada dosa masuk neraka dulu hanyar masuk surga. Cuma masuk jua mun ada iman kaya bigi sesawi. Urang bahari nyambat zarrah bigi sesawi. Mun aku paguruan di bahari ngisahkan zarrah nang ngaran zarrah tadi sebarat bigi sesawi ja. Sesawi itu mun bisa melihat anu kambang bulungan ayam, ada ajarnya tuh barang aja tuh. Munnya nang sudah tuha karing gandahnya tuh ada bigi-biginya, nah kaya itu jar dia. Nah, nang ngaran zarrah, saja kalau dapat bakal di mana-mana tumbuh aja gitu, ada rumah mungkin ada di kertak tuh, tabas pang aja. Tapi kan tumbuh aja tuh di kubur-kubur aja. Ini hirang ya, Wak. Nah, kaya itu jar. An kaya itu gin ada iman masuk surga aja. Tapi munnya badosa masuk neraka dulu. Coba mun tapacul, kekal dalam neraka pada di iman lalu. Nah, ini nang paling kita gairi. Namun urang jahil bisa menjadi urang kafir. Kada tahu di Tuhan. Makanya, nah, kasihan. Nah, urang mana tadi? Sebab besar tersalah orang yang jahil pada ilmu ini, ini maksud tauhid, ya, daripada tersalah jahil dengan segala ilmu yang lainnya, lain pada ilmu tauhid, seperti ilmu fikih umpamanya. Nah, apalagi ilmu saraf aja, ilmu nahu, mantik, balaghah, artinya kada tahu. Yo, bagus aja tahu ngitu. Ilmu fikih. Nyan mun di kampungan ini kita nang penting diajarakan jua semalam sini kunya bagi di ilir tu kalah. Fikih, tauhid. Tambahi tasawuf sedikit supaya ikhlas, jangan rasa sorang aja. Gitu. Lantaran apa nikmat Tuhan jua nitu atau pemberian Tuhan jua. Karena jahil pada ilmu barang yang wajib bagi Allah Ta'ala. Ya, tauhid adalah kada tahunya nang apa nang wajib ya Allah Ta'ala. Seperti kudrat iradat, dan mustahil, kada tahu jua nang mustahil Allah Ta'ala atasnya, yaitu kafir. Nah, barang aja baca kafir kah? Gimana kapar kah? Ya kafir gimana? Kupur kah? Kafir jua. Kafir, kupur, nah, kapar, ya kapara yakfiru lah tasrifnya. Ya kafir jua. Namun kipar kalau salam lah. Ya kalau baris dibacanya kipar, ya patuh main bol. Nah, kasihan kipar ni leh bakal wayah nang kada mau bemasukan itu, uyuh banar inya menjaga, inya disalahakan salah ta, kada kawa nangkap. Terus ya kawa jangan ada masuk, tertangkap terus. Inya masuk berait Indonesia dari lawan apa? Lawan Malaysia atau lawan Thailand, haur gitu aja betembak akhirnya sama pintarnya. Bisa lah, Din. Nomor satu Indonesia. Nang di ASEAN aja nih bisa lah. Rasa ingat tuh nomor dua aja. Udah bisa nomor satu. Kembang maka aku ingat nan kada pinonton jua. Hah? 76. Nang anamnya Indonesia. Hah? Nomor satu. Bisa gitu lah. Lawan Malaysia kah? Ya, lawan Malaysia aja bebuyutan, musuh bebuyutan. Betembak jua lah, saya betembak jua lah. Nah, kisah kipar tadi. Aku bisa jua jadi kipar tuh lah. Kipar kampungan. Dan kafir maksudnya lah, nah, bujurnya kafir. Nah, mun kada tahu tauhid, kafir kita. Kada kenal lawan Allah, karena wajib mengenal Allah lah. Maka urang ini, anu, pahmi, tetapi mau mengaji tauhid ini, mana ada, tapi nya kada rami. Kada rami bujur. Urang-urangnya hakun belajar tauhid-tauhid ini di majelis lah. Dan jahil pada ilmu fikih, maksiat, nah, ya dosa, nanti maksiat, maksiat aja. Cuma kan jadi banyak maksiat bisa talibah iman jua pang tadi. Kan, jangan dihawayakan jua lah. Cuma nang garis besarnya tuh hanya berdosa aja kita tuh aja orang kada tahu di tauhid. Di fikih. Kalau kada tahu di tauhid ini kafir kita. Kada kan lawan Tuhan. Siapa dituhanakan? Maka karena inilah disabitkan, ditetapkan yang mustahil. Supaya kita tahu mustahil itu karena kaya itu artinya, supaya jangan menyambat artinya tapaham seperti itu Tuhan, nah, mustahil, mustahil itu kita tahu. Maka jikalau tiada, maka adalah orang yang mensabitkan yang mustahil. Nah, inya kada tahu, kada belajar mensabitakan, artinya memadahkan Tuhan ada sifat nang mustahil di antara mustahil nih bagi Allah, sehingga kurang adab. Mensabitkan yang mustahil bagi Allah sehingga kurang adab. Artinya mun disambat, mensabitkan, menetapkan nang mustahil Allah, kaya Allah Ta'ala tu ada kalo nang mustahil, itu tetapakan, artinya tetapakan tu ada Tuhan bersifat mustahil, tapi kada kaya sidin, kadada, itu tuh. Jangan salah paham lah. Allah kan kekurangan, Tuhan bersifat kekurangan ada. Kita memaham di pelajar tauhid ni harus belajar tahu nang mustahil-mustahilnya, minta tuh. Nya ada nang kada hakun. Tinggi makamnya itu dina kada hakun menyambat nang mustahil-mustahil kepada Allah Ta'ala, hanya di hati aja. Kaulah tahu kada disambat dulu, soalnya kada bagus kalau disambat. Mama di masjid alim dah kawa kada disambat. Aku aja nah ikam, pian kada picak leh guru, pian kada bisu leh guru. Mbah Tuhan kada picak lah. Maka kita menyambat tu Tuhan tahu terus, mendengar lo. Sudah disimpan nih di hati itu aja tuh, bahwa guru kada picak, kada napa, kada timpang, kada rongong, kada ribit, kada longor. Sambati nah kaya itu di hadapan sidin. Lawan bini jua kan, ikam teh kada longor kada ya, nitak kada ya gitu. Picak kada, bisu kada. Sarik jua inya bini. Tahu aja sudah, ngapa disambat-sambat gitu jarnya. Nah, lagi mun belajaran lain. Nah, itu toh kan tu jatuh penghinaan, sambat-sambat gitu aja. Walaupun madahan kada jua. Mintu kisah-kisah ini. Nah, supaya mahamakan dah. Lah. Ya, paham ya, cuma untuk pelajaran aku kada disambat. Jadi nang mustahil ini kada usah diija, nang diija nang kodratnya aja, nang tiada lemah, tiada napa, benci, kada usah itunya. Kada bagus kalo di hadapan sini. Maka kita ni dina hakikat mun kita sudah marifat, ke mana pun kita berhadapan aja lawan Tuhan. Terutama mun kawa di, anu, bakal kita diingatkan, nah, itu kita waktu sembahyang sebenarnya berhadapan lawan Tuhan. Rasa didengar, dilihat, diketahui Tuhan isi hati kita. Dilihat PR kita aja dia. Ya Allah, makanya aku ujar pun boy ini semalam, mulai dulu aku madahkan masalah nang ini, aku membawai sama-sama aja, bukan aku sudah nang seperti aku sambat tu, bawai nang kaya itu aja. Bahwa ingatakan Allah Ta'ala mendengar bacaan kita, melihat kelakuan ruku, iktidal, sujud kita. Nah, aku pulang hati kita nang ke mana-kemananya waktu sembahyang. Mun kita sembahyang, ini nah kita baca hati kalain, iya banar urang meranyau, urang migau, ya surang lah. Maka urang migau diasi lah banyak. Nah, ini dina kita. Pokoknya nah kam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hatiku ke mana-mana. Wamanya, maka hati ini setumat banar layangnya. Kalau pada awak kan ingatakan maksudnya, akan Engkau saja kami menyembah, akan Engkau saja ya Allah, lawan pian aja, sama aja ulun minta pertolongan, handaknya hati kita nang kaya itu. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang benar. Hati kita punya kaya itu. Sampai seterusnya ke tahiyat, ke salam. Kawa kah kada kah? Kada kawa. Makanya sembahyang paling berat. Nah, wa innaha lakabiratun illa alal khasyiin, ya Tuhan. Wasta'inu bis sabri was salah, di Quran. Minta tolong kamu lawan Allah dengan bujur-bujur berbuat sabar dan mengerjakan salat, nang salat zahir batin. Wa innaha, dan bahwasanya sembahyang dan sabar, lakabiratun, sungguh berat, illa alal khasyiin, kecuali orang nang khusyuk, benar-benar khusyuk. Maka sembahyang kita khusyuk-khusyukkan. Nah, aku kada wani jua mengaku kawa baik bujur. Apalagi kita menurut sembahyang Rasulullah, barang PL-nya barang. Sembahyang Rasulullah iya kaya itu. Dan Sidin Ali, Sidin Ali gin karena taakui kawa kada kawa kalau ada HR-nya. Jar Rasulullah, ikam lihat mun kawa mulai takbir, kan takbir aja, mulai segala lagi wirid sampai ke wiridnya, sampai salam ingat kepada Allah Taala, aku beri ikam surban hadiahnya. Aku beri surban. Surban Nabi kada sebuting. Ada jua tiga buting, sini bari urang jua. Orang banyakan ni bakas Nabi itu ambil berkat banar. Nah. Sumbayang, kawa aja si ngalih ulun. Coba eh, sumbayang sunat aja nih. Sumbayang sunat. Nabi duduk ya kalau bacaan lain ada-ada. Datang nang kaya kita wahini SMS atau WA dari Allah, Allah kepada Jibril, madahakan Jibril madahakan kaya Rasulullah dengan melalui ilham. Anu, waktu inya handak salam, Muhammad teh, jar Jibril, inya takalaman pang, anu, surban nang habang kah, nang hijau kah, nang kuning kah. Nah, sudah parak tuntung. Jadi basalam, nang mana jua pang lih nang dipilih, jar. Tahu Nabi. Kawa ulun Rasulullah, jar Sayyidina Ali, han. Ada kawa ulun. Mangkat tangan Sayyidina Ali. Nah, kita barang tahu kisahnya, tunggal dikitan. Nah, nang kaya itu tetap usahakan sembahyang kita. Nah, padahal kisah lain, Sayyidina Ali kan waktu di pernah urang kena, handak dicabut, kada kawa, jangan, sakit banar. Bahari pun kada ada sandai kebal. Digarak aja sakit, kena pernah, pernah perang beracun. Umpama pas Sayyidina Ali jar urang, pian batajakan pernah. Kena mun aku waktu sumbahyang cabutakan. Nah, kehusuannya pulang. Ya kan? Ya tadi sidin aku inyumnya Tuhan jua nang mengawangkan husu kadanya ngitu. Sidin tadi ya kita terpancil ke rasa nang keceplosan kah lawan Rasulullah. Jadi menang ini kisahnya baratan sumbahyang dicabutakan oleh sahabat ngan diamanah sidin, aku sumbahyang cabut kena. Mbah tuntung sumbahyang, sudahlah dicabutakan ke Sayyidina Ali, sudah kada merasa sidin. Nah, ini pulang pahaminya Sayyidina Ali, kehusuannya sidin sumbahyang sidin. Nah, bintang itu tuh. Nah, makanya urang kasap kah, orang nang apa khusyuk kah, kada saban kalian hanu-hanu jua, tergantung kehendak Allah. Nah, keramat kaya itu jua kada saban kalian, mukjizat jua lagi Nabi kada saban kalian. Nah, kada tetap menurut kehendak Allah jua iyanya. Nah, supaya kita itu tetap terus baca langsung, jangan lupa lawan Tuhan, selalu minta tolong tetap lawan Tuhan apa aja. Nah, ini ulun nang iyanya ya kawan seperti ulun anjurkan, ulun katakan ini, jangan nyuruh pian, ya ulun nang iyanya mudahan. Jadi ya juga maka bawa sama-sama kaya itu kita cara sumbahyang lah. Jangan ngalamun kawa. Ya pasti aja kada kawa. Cuma tunggal kita kan mambarakakan. Nah, karena kita sampai itu dekat lawan Allah. As-salatu mi'rajul mu'minin. Nah, kaya nang Sayyidina Ali tadi mi'raj sidin waktu itu. Nah, semuanya tadi kan kada bagus kita nyambat-nyambat tadi lah nang mustahil tadi lawan Tuhan. Mun waktu belajar ada kawa madahkan, nah, supaya orang tahu. Orang yang sabitkan yang mustahil bagi Allah Ta'ala sehingga kurang adab lawan sidin, lawan Allah, nyambatin mustahil-mustahilnya kaya sidin, karena kita di mana aja ada kedengaran Tuhan, kelihatan Tuhan minta Tuhan. Serta Tuhannya, arti serta terhadap, terhadap bahasa kitanya nang bagusnya, terhadap Tuhannya. Seperti umpama jikalau berkata seorang bagi raja, kita Presiden Jokowi, kita nyambat lawan Bapak Jokowi nih, tiada engkau kuda lah Jokowi. Hah? Di sidin musti tangkap polisi sama kita. Bah kita pada bujur, pian kada kuda kalah Jokowi. Jokowi kan kita kada bagus nyambat. Jadi mun kawan, apalagi mun tuha jua pada surang, kekanakan yang madahi lawan pambakal tu, sambat pang pambakal, jangan sambat ngarannya melitak. Pambakal tu kan inya kasihan bamodal-modal waktu minta pilih macam-macam ya kalo. Nah, itu adab ngarannya. Ikam dinai untuk jua lawan pambakal. Baik pambakal banar. Pambakal lain tu namanya menghormati sama jua lawan guru. Kan mun nyambat guru ngarannya melitak lah. Biar guru anum pada surang. Kada baadab kalau bakal, apalagi pian kaya ini, kada ini lagi guru, kada ini lagi guru, ya kada bagus pula. Nah, seperti apa aja lawan rajanya nih, tiada engkau kuda dan bukan engkau itu himar. Paling sidin banar ya. Dan tiada engkau itu a'ma, buta, artinya tadi, yakni buta dan tuli, kada kalau pian, ya kita. Tahu aja nyawa udah juhung. Dia maksudnya bahadap lah hingga akhir sifat yang lainnya. Jadi mbah sudah tahu, diam-diam aja masalah tahu, ya, anu mustahil yang tadinya lah kita beradab lawan Tuhan. Akhir segala sifat dan sifat, niscaya adalah yang demikian itu perkataan yang mensabitkan dendam lawan manusia. Sehari kalau orang dendam tu kada nyaman orang. Siapa yang ingin membalas makalah? Terlalu itu dendam berarti kan membalas saja. Ya kisahnya makalah orang bagaya, tapi jangan gaya nama apa merugikan waktu orang terutama atau supan. Anu kena malam dah saja bakal aja ke rumah ya, ke rumahku. Datang ai ikam umpamanya nih, aku nyuruh. Buka ai lah. Dudukan, duduk, apa gurunya? Aku nyuruh ikam menarik ke rumah aja. Dan magaya ikam nih. Duduk ikam di rumah kada ada kawan lagi. Si kok ikam aja kau suruh ke rumah. Bagaya nih, nah jangan kita lakukan gaya nih gitu lah. Jadi kena pambakal lawas dendam nya aku. Tahu lawas tu dapat anu kena anu guru ajar anu kena marian jam anu jam 4 ke rumah ya. Ai imbah asar jam 4 ke rumah. Nah, ai mintu kalau kena jam 4 jam balas. Kamarian jam 4 pulang jar, kasinian pulang. Nah, kamarian jam telah kamarian. Nah, jam 4 kena kamarian lah jar. Inya di rumah jua nih nyambat, datang inya nang itu pulang. Nang itu kan ingat lagi kisah dulu. Ai, bapanya wajar nih unda. Jam 4 kamarian jar nyawa jar. Jam 4 jam kamarian kalau jar. Nah, iya jua. Dandam kalau inya punahan am. Punahan. Jangan lakukan begitu. Coba itu bukan urang. Ada jua nang urang ambungan di nih. Urang ambungan, ambungan. Anu, umpamanya aku ambungan gue makaleh. Wah jar anu jar bakal apanya Guru Haman, sidin tuh besontek kada makan daging. Padahal aku makan nih, taga ikam gitu, taga urang ambungan. Ya kalau guru jar, iya, iya, ya kalau anu jar. Bah vaksin kada makan anu nih saruan daging. Nah, pada sini makan aja, dipadahakan besontek. Sidin jar anu betuk besontek kada makan daging. Artinya cariakan intalu aja. Ya kalau pian ya kalau kada makan daging jar paksa ai. Kasian kawan nang itu. Nah, jangan kita lah nang itu mempermainkan kawan. Jar bahasa di TV tu jar mengerjain kawan. Jangan kita. Jangan gitu. Apalagi urang tahu dinai urang bungul-bungul pintar, jangan dibunguli. Jangan diambung-ambung. Urang maambung urang tu berdosa. Nah, ingatakan itu. Jangan sampai malah kita aturnya urang nang kaya itu kita tolongi. Nah, inya kada paham dipahamakan gitu. Jangan masukkan sifat kita nang gitu. Nah, mun kita bujur-bujur bertauhid, kehendak siapa urang inya nang kaya itu? Kehendak Allah. Nah, kita pun kehendak Allah. Kita nang pintar, menolong kaya urang kada kurang pintar gitu. Napa tadi? Dendam artinya handak membalas, nya apa cari akalnya. Nah, dendam dan marah inya kena manusianya nih. Dan sebenarnya bagi orang yang mensifatkan itu disiksa yang amat pedih padanya. Karena itulah kebanyakan ulama tiada disebutkan dengan tafsil dengan satu-satu tadi kada secara jumlah. Mun sudah tahu kada usah kuya-kuya banar nang masalah mustahilnya. Itu maksudnya. Kecuali waktu belajar dengan satu-satu. Artinya satu-satu sebut tunggal butingan, saban butingan tadi aja, kedua puluhnya kada usah disambat banar. Sudah tahu diam eh. Tetapi daripada akan yang mustahil dipadakan kalau nih, tetapi dipadakan mencukupkan yang mustahil itu dengan katanya dan lawannya, artinya dikata dan lawannya gitu. Kita nyambat tahu aja kalau lawannya wujud, apa lawannya? Wujud ada, lawannya adam tiada, kidam lawannya baru gitu kalau baqa lawanannya binasa itu tah kada usah disambat itunya sudah untuk kita aja dan lawannya aja kita dah. 20 pula lawannya, 20 pula itu mustahil bagi Allah Ta'ala lawanannya sifat 20 tadi. Bersifat dengan dia sebab beradab. Beradab lawan Tuhan. Ulun nyambat nang kada bagus, jar sidin. Dan bintuha aja gin urang baadab lain bakal. Bintuha baunda, balon bini baulun. Ada gitu makanya, iya urang bungul pintar. Lawan bintuha baunda banyawa, mun lawan bini baulun, bapian. Jar nyang bini, han, lawan aku baulun, mah lawan abahku baunda, jar. Ikam cantik, jar, han kada nyambung jawabnya. Sian si laki nih kaya itu. Jadi bila bini cantik nih diuluni. Ini aku kalian dari guru-guru jua bakisah nih, ya pengulah seorang pang. Inya kisahnya ngini, Jemaah dia, anu, nang laki nih batapih bakulubung, tahu lah bakulubung, kada basimpul kena, bahanu sangkutakan ka bahu mintu, gugur babatunduk, limpatakan gitu, nyujurakan mesin kolotok, mesin kolotok, bintuha di belakang, kana muha bintuha. Nah, gitu. Bah, tapih jar bintuha, kana unda, nang ai, apang nyawa jua parak ulun unda jar. Han. Bini ada ya kata, bah jar lawan bintuha baunda lah, banyawa lah. Ya. Apang jar, inya jua parak banar lawan ulun jar. Bainya galaan lawan bintuha. Mun balaku lawan aku ja baulun, apang ikam cantik jar. Silih lah si laki tu kaitu. Jadi bila cantik diuluninya. Kada mulah sorang cuma di kisah itu. Ada sanadnya jua. Nah, jadi begitu kisahnya tadi lah, beradab kita. Jadi lawan bintuha jangan bujur beadab. Biar anum cuma ada bintuha baulun. Nah, ini bintuhanya nang kada mau Pak James ya, nah diuluni. Nah, ada. Nah, ini aku nah kejadian anu dina. Mudahan jadi yang mendengar lah buhannya. Artinya aku anyaran kawin. Aku ni handak mencari kelakuan nang sebaik-baiknya kalo, nang beakhlakul karimah kalo. Biniku nyambat anu sujud, ini sujud nah, nah itu kalo. Aku tahu ini marina Pak Anang, binian, Ajil, salaman nih, tu kawin aja. Nah, ada aku tahu ini paninian. Nih, jarku nih, nih, jar, paninian bini. Sakalinya, mbah itu, mbah ulun takuliling, jangan nini lagi lah nyambat, jar. Mbah mapa jar, jadi nah anak buah sidin supan lawan aku. Tuha urang dasar tuha, aturan nini dasar biniku nini jua. Kada nang nini, nininya ada kalo nini anum, dasar tuha jua. Paranah nini jua waktu aku nyambat. Mapa jar kau nyambat. Nang anak sidin nih, anu, marina biniku nih, supan lawan aku. Umanya gitu nyambat. Asalnya nyambat uwah aja. Artinya urang sebuah. Ini uwah, jar. Ini kenyataan anu, mianan. Ini kada basanad lagi, langsung nih, Kang. Langsung. Nah, sahih ini dah langsung dari aku kan salam barawi-rawian sanad-sanadan lagi. Nah, jadi ada nang gitu. Itu lamunnya nang bintuha pang kada mau disambat bintuha, nah ini apa yo? Nah, ngalih am tu. Padahal itu nang bintuha nang katawa diadab ngarannya. Lah kada sambat abah mama umpamanya. Ada nang di mana nang aku ngini dasar aturan ini jua aku nyambat anu umur tuh. Kada nang anum sidin kada. Kalau pang anum. Iih, sambat nini. Enak kalau iih, sambat uwah aja jar. Bagus lah. Artinya urang sebuah minta tak. Nah, uwah jar. Ini kenyataan bakal. Nah, jadi kita adab kalau jadi bintuha, bintuha jua abah mama nyambat. Nah, si bintuha ni merasa bujur minantu, biar deh, biar anum. Anu sorang, bintuha tuha padanya pada sorang. Ada apa dasar aturan sudah nah kaya itu. Ada jua pulang nang juriat nih, tatuha jua pada aku dina. Tatuha aku, aku sampat suanang, sarik, manguti. Dasar marina, sepupu mamaku. Han? Nah, itu akhlak tu, inya kada tahu di akhlak. Disambati urang kada aku, kusambat suanang kada mau, dasar biar sepupu lih mamaku, aku tahu sepupu sakali. Wajar kalo. Nah, jadi jangan kita kaitu lah, jangan diumpati nang kaitu, paham nang kaitu. Akhlak kita. Dasar memang kita parinanya, ya biarlah. Nah, dia pang nyambat nanak jua atau anak-anakan, saku ini kaitu. Nama tadi sambungannya adab tadi. Beradab dengan Tuhannya, itu tadi balumlah. Dengan katanya dan lawannya, 20 pula, itu mustahil bagi Allah Ta'ala lawanannya lah. Bersifat dengan dia, dengan dia lawanannya. Sebab beradab dengan Tuhan, jadi kada usah ingin diketahui. Maka setengah ulama, artinya sebagian ulama, disebutkan atas jalan tafsil aja. Indah tasambat nang itunya kada bagus lawan Tuhannya. Karena adalah wajib kita palingkan dan kita hilakan, artinya ditinggalkan, artinya baalih ka lain aja kata. Nah, nafsu yang sakit, yang duduk di dalam daerah waham. Sebab condrong hati nang condrong kepada segala perkara yang dapat oleh panca indera, maksudnya, yang dilihat tak dapat tidak daripada mensebutkan dengan demikian itu, supaya menghilangkan waham-waham tu salah sangka, maksudnya. Nah, kebanyakan orang awam, awamul mukminin tu orang awam tu orang kebanyakan orang beriman. Artinya, kebanyakan orang beriman pintar kah bungul kah? Cuma di kampung aja nih, banyak bungul kah, manusia banyak pintar kah? Nah, paham aja sudah. Artinya secara awam kita terpaksa ai nih minta ta, nang pintar kan pilihan aja orangnya. Maka nang calon pembakal aja berapa ikung kawa. Itu aja contohnya, calon RT tujuh lah. Itu tadinya terbanyak nang kada paham, maksudnya nang awamul mukminin. Dan supaya jangan ia kiaskan yang gaib dengan yang hadir, nang kada kawa dilihat dikiaskan nang dilihat. Allah kalau dikiaskan lawan kita, sidin urang kada dilihat. Dan urang kadim dikiaskan baru lain lawanannya, kiasannya kada nyambung kaya kita. Nah, bisa kah sudah ta? Yang kadim artinya yang hadir, yang kadim dengan yang hadis. Ya, Tuhan kadim jadi baharu, makanya Tuhan tu kada dibanding-bandingakan, kada ada bandingannya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ya, dan tatkala adab segala yang mustahil, tatkala adalah segala yang mustahil itu menafikan bagi segala yang wajib. Nah, bagi segala yang wajib. Tidak ada kayaknya lawanan wajib artinya. Dan bilangan-bilangannya seperti bilangannya, bilangannya nang wajib sama. Dan aturan seperti aturannya, aturannya itu runtutannya. Ini aturan sini maksudnya baku mulai wujud lawanannya tidak. Wujud, kidam lawanannya baharu, bahasa kitanya aja. Baqa lawanannya binasa. Mukhalafatul lil hawadis, menyalahi bagi sing baharu, lawanannya menyamai. Itu kalau, nah, qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri sendirinya, berhajat kepada orang lain atau tempat atau anu, tempat dan yang menjadikan, betulnya lah. Nah, itu runtutannya artinya seperti aturannya aja, artinya runtutannya, aturannya pula. Maka aku sebutkan yang pertama, cagarnya sebutakan jua karena kita banyak nang awam tadi. Bagi yang pertama hingga akhirnya kena wujud sampai mutakallim jua nih, yaitu pertama Adam. Artinya apa? Artinya tiada arti Adam, Adamun, Adam. Munnya nang Nabi Adam tu alif, ini ain nih. Artinya tiada. Mustahil Tuhan tidak, maksudnya lah. Yaitu lawannya wujud. Ada kalau berje. Nah, itu aja ingat situ dulu mulailah. Nah, mulai nang kisah mustahil. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimakan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapa kita, jiran tetangga kita, dan keluarga kita, mudah-mudahan kita sekalian diberikan Allah martabat iman, dikumpul dalam surga bisri Nabi bisri Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wanfa'na wa aslih ma, Allahumma astur 'uyubana wa 'uyub mu'allimina wa la tusbarik alaina wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.